Gögöyle gaga. Kadar da kocaman bir balon. Aa, sepette biri var. Ege olmasın sakın. Ege, Ege. Beni de alsaydın yanına. Ege. Aa, ne kadar da büyük bir balon. Hadi yanıma gel Ege. Beni de götür. Ha. Gaga, ben buradayım. Baksana. Ne çabuk geldin. Ha? Ha. Ama balon hala yukarıda. Balondaki ben değilim ki Gaga. Sen buradaysan o balonda başka biri var demektir. O uçabiliyorsa ben de uçarım. Zaten uçuyorsun ya Gaga. Kanatlarımı kullanmadan uçmak istiyorum. İşte buldum. Çabuk olalım Ege. O balonla yan yana gökyüzünde uçmalıyım. Ha? Dur Gaga, şişti. Üfleme artık. Aa, iyi misin Gaga? İyiyim ama kanadım biraz acıdı. Bir süre uçamam. Bu kovaya oturursun Gaga. Balonları da kovaya bağlayınca... Yaşasın. Hadi bütün balonları şişirelim Ege. Hazırım Ege. Uçmaya hazırım. Ha? Ama havalanmadım Ege. Hemen vazgeçme Gaga. Bir yolunu buluruz mutlaka. Buluruz. Buluruz ama ne zaman buluruz? Ha. Balonlar. Daha çok balon gerekiyor belki de bize. Ama o kadar balonu nereden bulacağız Ege? Ha? Balonlarım var. Şuradaki balonlara bak Gaga. Onları da alsak, şöyle sıkıca bağlasak... ...o balondan bile daha yükseğe çıkarsın o zaman. Rengarenk balonlar. Hemen geliyorum Gaga. Sen uçmaya hazırlan. Gaga, görsen ne güzel balonlar vardı. Annem bizim için bunları aldı. Bunlar da çok güzel. İşte oldu. Baloncudan daha çok balonumuz var şimdi. Gaga, sıkı tutun. Kovayı azıcık kaldırıp bırakacağım. Neden havalanmadım acaba? Bilmiyorum Gaga. Ama nedenini bulacağız mutlaka. Ay, balon uzaklaşmadan bulsak iyi olur. Daha çok mu balon gerekiyor yoksa? Balon bağlayacak yer kalmadı ki Gaga. Belki de kova küçüktür Ege. Daha büyük olsaydı çoktan havalanırdım.
Hava ağır gelmiş olabilir. Çamaşır sepeti. Evet. Çamaşır sepeti kovadan daha hafiftir Gaga. Geldim Gaga. Of, yoruldum. Ha, ne çok balon bağlamışız Ege, bak. Rengarenk balonlarla uçacaksın. Ne güzel. Hazırım Ege. Balon bekle beni, geliyorum. Giremiyorum. Çok mu ağırım yoksa? Kanadının arasından bir şeyler çıkarırsan hafiflersin belki. Harika bir fikir Ege. Bu olmaz. Bunu da her an kullanabilirim. Bu da olmaz. Her an yağmur yağabilir. Gaga, hiçbir şeyi bırakmıyorsun ama. Bırakamam. Eski takvimi bırakabilirim. Defterimiz. Bizde o kadar çok balon var ama sepet kıpırdamıyor. Ama balon bizim balonlarımızdan daha büyük Ege. Belki de patlamayan bir balondur. Belki balonun içine başka bir şey koymuşlardır Gaga. Havadan başka bir şey mi? Evet, daha hafif bir şey. Tüy olabilir mi Ege? Tüy havadan daha ağırdır Gaga. O kadar çok tüy ağırlaştırmaz mıydı balonu? Baloncu. Gaga bak, baloncu geçiyor yine. Söyler misin bana? Bir balonla ilgili her şeyi kim bilebilir Gaga? Evet, baloncu. Baloncu amcaya sorduk. Bize neler anlattı neler. Meğer çeşit çeşit renk renk balon varmış. İlk uçan araçlar uçaklar değil balonlarmış. Bu balonlar hava taşıtı olarak kullanılıyormuş. Bizim şişirdiğimiz balonlar incecik kauçuktan yapılırmış. O uçan balonsa yanmaz kumaştan yapılmış. İçinde hava yokmuş. Havadan daha hafif bir gaz varmış. Bu gazın adı da helyummuş. Gaga bizdeki balonların uçamayacağını öğrenince biraz üzüldü. Ama sonunda kanat çırptı, uçan balonun yanında aldı soluğu.